Welcome to שני וחמישי the extras. Last time I gave you a video with Zalman Mlotek sitting here and we said the עפעלע פאלט נישט ווייט פון בוים and you can see this is his son and he doesn't sit in his father's place because it's not appropriate so he changed and I'm just gonna take his time for one minute, he's part of the Zusha group, the reason why I interview him and not the guy with the funky hat or the long beard is because he has a special connection in this particular show because his heritage is Yiddish. דו קאנסט אביסעלע אידיש? יא, איך קען רעדן, איך קען פארשטיין. ביסל, נאר אביסל. איך קען רעדן, איך קען פארשטיין. אביסל איז א גאנצע שיסל. זאג איין גוטע זאך אין אידיש. מען קען נישט טאנצען אויף אלע חתונות. זעסטע? אונז האבן עס שוין פארדרייט, מען קען נישט טאנצן אויף צוויי חתונות. די ארידזשינעל איז געווען בעסער, מען קען נישט טאנצן אויף אלע חתונות. See you June 16 in Central Park, I'm so excited.